Bismilláhir rohmánir rohím. Assalámu aléikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja añárar hotá óiye dé, Arkanor mazé dui háftar bútore ze mamala amotto cúru óiye, Mogór fuain dé Bangladecóttu faraiyé dé fuain, ar Bormár hókumotor sáñt loiyóre zedún zulúm ókkol gorér, añárar maa bóinaindóre zulúm gorér, hoicca foicca fuaindóre ziyólor mazé félaiyérer, añárar ulama ar háfes ókkol tará dóriyóre ziyólor mazé gólaiyerer. Hattá ke zedúggún ziyól hána asé iín furai furai zaiyégói, bóri zaiyégói. E mamala yián ar mottó cúru óiye dé kiyólla? Ki wojaye cúru óiye? Ar hál óibo dé ki? Yián ekkán añára buzí sai. Bormár hókumotóttu endilla dilor mazé yokin óiye dé, zedún musolmanor dec ókkol asé, hókumot ók, pablik ók, tará kessú asór gorí nofaribó, kessú bodoli nofaribó dé yián tará zainné. Onorá bekkúne hoói faro, gelde bosór ruzar mazé uggúa dhoóñr miting óiye Mokkár mazé. Musolmanor decor raza ókkol bekkún aiccé, aiyóre tará Rohingya musolmanor mamala yián tará biyasana goijjé. Biyasana goríyóre tará boóut hól ókkol goittó sail. Foóila hól óiye dé, uggúa gurúf dhefaraiyére Arkanor mazé ki ódde, ki abostá solodde, hone haçe, hare haçedde, haça hádde hon, zulúm ódde har uore, zulúm foredde har uore, yián saibólla dhefaraibó hoiyé, íba dhefaraiyé. Ar gurúf íbaye ze report lekíbo, íba UN or mazé tulí diyóre yián bisar saibó. Ar OIC r General Secretary uggúa ziyarot zaibó, lekin ziyarot íba aijjó nóoyo, Bormár hókumote istikbal nogorér, risif nogorér. Toi gelde háftar mazé óde Misiror mazé areggúa miting óiye. Zedúggún Islami dec ókkol asé, hókumot ókkol asé, tará aiccé. Aiyóre Rohingya musolmanor hotá boóut kessú hoiyé. Lekin ahéri boyanor mazé tará endilla hál ókkol di nofaré dé endilla ze hále e zulúm soledde yián tíya zaibói. Toi étolla bóli Bormár hókumote zainné dé itará eddúr taasir gorí nofaribó añárar uore. Añárar ham añára solai. E Rohingya hoóde inoré añárar decóttu neelai di, neelai diyóre añárar dec yián, decór mazé musolman notók, Rohingya musolman notók, oinno musolman turamura táile ín tái faribó toó, lekin Rohingya ín notók, ín añárar decór manúic noó, ín bidecí manúic, tará neelai di féliye étolla, tará nizamor mazé dóromor ham gorér, dóromor zulúm ókkol solar, ar Mogór fuaindóre lagai diyé. E mamala yián 8 mac lóti solodde, kene thánda ó, kene gorom ó. Bormár hókumote zehón honikka musolman decóttu ekká mati uiththé dé fúnile ke thánda goré, ar nomati táile tará amotto zulzula tulí de. Te yiánor wojá óiye dé, foóila nombor ze musolmanor dec, musolmanor hókumot ókkol, pablik ókkol ze gorom gorí uiththíl cúruttu, misil ókkol goijjé, muzaharat ókkol goijjé, toi íba thánda ói zaiyégói. Ar hókumot ókkol maitté zedún midiyar TV ókkol accíl, Arob TV ók, ar Islamik decór TV ók, au intarneconal TV ók, tará hóbor ókkol duniyaré zanaiyé, yián yá thánda ói zaiyégói. Toi foóila wojá óiye dé duniyai Rohingya musolmanolla eddúr nomatér. Dui lombor mosala óiye dé OIC, onorá zano, OIC hoóde íba uggúa organization, zedúggún Islami dec asé, Islami dec ínor membor, toi OIC ekkán UN or mazé ekkán seat tuar. OIC ttu seat yián faibolla bicí zorurot óiye. Toi tará zodi e mosala yiánor mazé bicí mate, mosala endilla mosalar mazé ar Rohingya mosalar mazé zodi bicí gorom gorí mate, tará seat yián nofaibó. Toi seat yiánolla taráttu zorurot óiye, kiyólla hoóidde, zedúggún musolmanor mosala ókkol asé, musolmanor dec ókkol mosala asé, tará yián cúndor gorí duniyaré zanai faribó UN or seat ottu. Yián ekkán ódode dui lombor wojá óiye. 3 lombor wojá óilde, añára Rohingya manúic, añárar lidar ókkol, añárar ham goróiya manúic ókkol, añárar Rohingya mamelar manúic, organization ók, komiti ók, ar amfam manúic ók, tará ódde ekka thándar mazé asé. Kintu hodúne nizor cánti tuwar, ar hodúne nizor fet báraibólla duñrer, ar hodúne nizor tejarotolla bafer. Koumoré besoddó hoi foórai féille, ar ham gorédde íte yó jozbai goríyoré, hamas goríyoré ham gorí nofarér. Endilla rasta nofar, au gorí nozanér. Yían ekkán wojá. E tinnán wojálla bóliyeré Bormar hókumote zendilla gorí siber, sibi farer, endilla gorí siber. Toi añárar mamala yián hál ki? Bekkúne hoódde ki hól óibo? Keén goillé añára cánti faiyum añárar decór mazé? Keén goillé añárar koum, Rohingya koum, nizor decór mazé cánti gorí tái faribó? Aigó gura manúic, báfiyoré hokkán hál dekír añár nozoriyotor mazé. Foóila hál óilde añáráttu Allar rastar mazé wafes aá foribó. Añára Allar rastattú duri zaiyígoi. Añára duniyar uore tawakkul diyoré, duniyar hókumotor uore ummid diyoré añára fol ói zaiyígoi. Añáráttu zana foribó de, Allahu subhanahu wa taala zeddúr añáráre cánti di faribó, añáráre duniyainor mazé aram di faribó, ar honíkka di nofaribó. Lekin Allattú zodi yíanor mazé añáráre cánti dibolla yían Allar Lohor Mahfuzor mazé leká no táile duniyai bekkúlla sailé nofaribó. Toi añáráttu keén gorá foribó? Añára Rohingya koum zeçé eçé así eçé, Arkanor bútore ók, Arkanor baáre ók, añáráttu Allar rasta dóra foribó, Allattú háni háni maga foribó, Allar dorozar mazé añáráttu sóida fori maga foribó de añárar koumoré ekká cánti goró. Musolmanor nam jari rakó Arkanor mazé. Musolmanor din kaim rakó Arkanor mazé. Foóila nombor hál óilde yían. Dui nombor hál óilde, añáráttu endilla uggúa gurúp bana foribó de, hoicca hoicca fuain gurúp, fonná foijjé de gurúp, fonná foijjé de cabab, fonná foijjé de hoicca fuain, siyasot zane de, polisi zane de, midiya zane de, hotá zane de, duniyair loi hotá hoi faribó de endilla gurúp uggúa toiyar gorá foribó. Añára taráre zeddúr zan di fari, mal di fari, taráre toiyar goríyoré, taráre duniyai bekkúlla gúribolla, taráre yían rasta gorí diya foribó. Duniyair mazé hókumot ókkol asé, hukuki munozzomat ókkol asé, komiti ókkol asé, taráre bekkúnore zanaibólla, taráre laribólla, dine dine tarár dháke boói táibolla, fori táibolla, taráre hakikot masala buzáibolla, endilla añáráttu gurúp uggúa bicí zorurot, bicí lager. 3 nombor hál óilde, añára Rohingya koum, añára nizor cánti tuwaile ze decór mazé así, e decór mazé añárar koum cánti nofaibó. Añára boóut decór mazé fori roiyí. Añáráttu báfani óiye de, aññí keéngorí kúci tákiyum, aññí keéngorí cántit tákiyum. Uite cántit táile tók, no táile no tók. Uite hára háile hók, hára no háile no hók. Añárar koum refuji kemfor mazé bicí hái no fari mori zargói, loi no fari mori zargói, fonná fori no farer. Toi añára boóut decór mazé así, añárar cánti, nizor cánti tuwair, utarar cánti no sair. Toi añáráttu nizor cánti tuwai baade koumor cánti tuwa foribó. Koumor maslaha hodé yían añáráttu báfa foribó. Koumor faida hoddúr óibo, keén óibo de, honnúr mazé óibo de yían añáráttu cúndor gorí báfi saá foribó. Toi ahéri hotá aññí duniyairé hoóidde, ze Rohingya koum, mozlum koum, hára hár, mora hár, dóra hár, Bormar hókumote Mogór fuaindé, Mog ókkole edún zulúm goré, toziya der, iín duniyaittú zimma loó foribó. Duniyar uore zimmot. Koum ibá zodi fana ói zagói, duniyaire, duniyaittú yían zimma lowa foribó. Insanit hukuk, Insaniyote duniyare zimma dibo, duniyare hosúri dibo. Kiyá? Duniya no mati roiyé. Ar ahéri hotá óiye dé, añárar koum fana ói zargói, tobá ói zargói, añárar decóttu fúrai zargói. Duniya zaniyoré no mati roiyé, éçe bútore bútore añára no mati roiyí. Toi añárar mosala yían keéngorí hál óibo, onora báfi só. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.